Na manungkun ma ahu di ho ale inang Roslina Simatupang, niririt ni si Johannes Heri Kurniawan Silalahi on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison na dipangido roham do si Johannes Heri Kurniawan Silalahi on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hilolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, Roslina Simatupang, dok ma. Na olo do ahu, sai dipargogoi Debata ma ahu patupahon saluhutna i.